kekelengen Tuhan, sipebegesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Ibuat i bas Titus 1 ayat 5 seh ayat 9, katana bagenda. Dahin Titus i Pulau Kreta. Kutadingken kam mbaru enda i Pulau Kreta, gelah ipejorendu dahin si perlu idungi. Bage pe gelah ngangkat pertua-pertua i bas tep-tep kuta. Ingetlah si kukataken man bandu. Sekalak pertua ola min lit si man pandangen. Sekalak ngenca ndeharana, janah anak-anakna erkiniteken man Kristus, dingen la icap kalak gutul ntah pe la terajarken. Erkiteken dahin peminpin perpulungen e ngaturken dahin Dibata, ola min lit si i bas ia si man pandangen. La banci meganjang ukurna ntah sukah merawa, ntah pemabuk, ntah pengamuk, merangap nandangi duit. Arus ia pertemue, ngerana atena si mehuli, ngena atena si mehuli, pentar, bersih, dingen terkuasaisa dirina. Arus nteguh itagangna berita si rehna i bas Dibata nari. E me, berita si banci iteki bagi si enggo iajarken man bana. Alu bage, ngasup ia mpegegehi kalak si deban alu pengajaren si tuhu-tuhu, dingen ngasup ia ncidahken salah kalak si ngelawan pengajaren e. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, si jadi tema i bas minggu enda e me kap, serayan si ngasup ngaturken dahin Tuhan. Serayan si ngasup ngaturken dahin Tuhan. Jadi, enda ka rembangna kita enggo dung pemilihen calon pertua diaken i bas sektor, meriah ukurta, janah ntah kuga gia maka kita enggo bengket ku bas calon enda, yakin kita enda kerina proses si iizinken Tuhan seh ku kita. Jadi, ukur kami, enda me jadi refleksi man banta, man bandu kerina calon serayan, janah man banta kerina perpulungen Tuhan. Jadi, kita ngerana kerna serayan. Jadi, sope si e, enda dah kam sieteh latar belakangna bahwa bage ndarat Paulus i bas penjara si pemena nari, minter kalak enda ku Pulau Kreta ras Titus. Jadi, Pulau Kreta enda situhuna ia dah kam di luar dari wilayah Jerusalem bage ya. Ya, di luar ia. Jadi, berkat kalak enda ku Kreta, i Kreta enda pe enggo kang lit memang kalak si erkiniteken. Mulai nusur Kesah Si Badia atau Pentakosta, enggo lit je piga-piga kalak si erkiniteken, si reh mbarenda nembah ku Jerusalem. Enggo lit piga-piga turah Berita Si Meriah e bagela. Saja, Kreta enda dah kam belang. Lit sekitar 100 kota i bas. Ku je me kalak enda erberita Paulus ras Petrus. Nah, jadi i bas kedungen dahinna, itadingken si Paulus me Petrus, ndungi si langa dung bage. Jadi, maksudna, kalau kita sudah enggo erberita, enggo turah perpulungen i bas piga-piga kota, reh nina Paulus, dungi dahinta enda. Pilih pertua-pertua guna memimpin perpulungen si enggo turah e bage. Gelah ula iakapna ia itadingken, gelah lit si mimpinsa. Bicara lawes pe kari Petrus i bas kuta e nari, enggo kerina secara organisasi, enggo terorganisir kerina bage. Bage maksudna kekelengen Tuhan. E maka, Petrus me isuruh Paulus guna erban pengaturen si bagenda rupana. Nah, lit tenah katana, tenah kata Paulus, e me kerna syarat-syarat gitu ya, kerna kegeluhen pertua bage. Uga kin arusna bage ia. Enda me mungkin si Jadi refleksi, arusna atau sebaiknya serayan e me indikator piga-piga enda ndai. Sebab bagenda nge maka ngasup si tuhuna ndahiken dahin Tuhan atau ngaturken dahin Tuhan. Jadi lit piga-piga indikator ikatakenna jenda, subuk pribadi pertua enda, bage pe keluargana. Pribadina e pe, lit pribadi secara rohani, lit pribadi moral, lit pribadi etika. Jadi adi iperdiateken kami, dah kem melala ndai katakenna, la lit si man pandangen. Jadi itunya sebenarnya inti dari beberapa indikator si ituntut Paulus enda. Adi banci ula min lit man pandangen nina. Enda tuhu-tuhu ko refleksi. Soalna ia ngaturken dahin Dibata. La kari nggit kalak aturkenna, adi melala kal si man pandangen bas ia nari. Kan begitu. Jadi teleios atau sempurna, tidak bercacat, tidak bersalah, itu sebenarnya em situhuna golna, em situhuna batang belinna bage. La erpandangen enda, enda i-breakdown atau disebarkan ke beberapa etika, karakter, habitat, habit, kebiasaan, bage. Piga-piga ndai e mekap, la meganjang ukur. Itu kan sudah habit, itu kan sudah kai gelarna. Enda erbahanca la erpandangen. La sukah merawa, la peremosi, la pemabuk. Mabuk maksudna labo mabuk minum, bukan mabuk minum saja. Mabuk peremosi, la pengamuk, la pemabuk, la pengamuk. Mabuk alkohol, mabuk emosi, sama saja itu. Lanai sadar, adi mabuk lanai sadar. Itu intinya. La rangap nandangi duit. Itu kan sudah karakter itu. Maka pertemue, berarti welcome orangna. Maka ngena atena si mehuli, ini habit ini. Dia fokus atau dia frekuensinya si mehuli bage. Jadi sefrekuensi ia ras si mehuli. Lang lit ka pe serayan e dah kam, mon-mon si idah bage. Frekuensina la mehuli bage. Gua frekuensinya cep nina gercep ia ku si la mehuli bage, si la mehuli miskin nangkap otak bage. Ula min bage adina serayan Tuhan. Dia frekuensinya si mehuli, ngena atena si mehuli. E maka pentar. Ini skill ini. Pentar, bersih, kuasaina dirina. Ini kan emosi ya, emosional. SQ, SI. Spiritual quotient, emotional quotient. Pentar, bersih, meciho ukurna, meciho pusuhna, meciho perukurenna, meciho pusuhna. Kuasaina dirina. Jadi dia tenang orangnya, calm down, tenang. Jadi banyak pun tantangan, dia bisa tenang bage. E maka megegeh ia encikep berita si meriah. Ini sudah SQ atau spiritual quotient. Spiritualnya kuat. Kalau tidak kuat spiritualnya, bagaimana dia menguatkan orang? Me bagini. Uga ia encikepsa berita si meriah. Sitik lit tantangan, sitik lit pembelajaran si mbaru, mis gerupuh, karena tidak kuat dipegang. Jadi pengajaren bas pertua diaken megegeh maka banci. Labo banci gampang linglung atau gampang diombang-ambingkan pengajaren. Maka katakenna pentar. Pentar dari mana? Dua. Satu, bena-benana pentar erkemalangen man Dibata. Tapi jangan salah. Kuan-kuanen 1 ayat 7, memang benar, erkemalangen man Tuhan. Tapi ka ayat 5, kalak pentar lalap ia nambahi pemetehna. Berarti selain erkemalangen man Tuhan, belajar bage maka pentar. Belajar, nggit erlajar, nggit ngoge. Adi kuperdiateken enda, ini adalah kepribadian. Di dalam kepribadian itu, hakikat itu, beberapa unsur di dalamnya. Ertina hakikatna secara umum la erpandangen. Emosina terkendali, ukurna la meganjang, bersih, dan sebagainya semuanya. Jadi etikana, moralna, fokus hidupnya pun tidak duit, la rangap. Berarti semua terkontrol, la lit man pandangen. Itu kin kesimpulanna. La lit man pandangen. Soalna asa lit man pandangen dekam, are kari lalap kalak ngkritik. Karena biasa juga kan kelemahan yang orang konsentrasi kan. Tah gua maka bagi mindset jelma. Kelemahan kalak ia konsentrasi, bukan kelebihannya. Makana SQ-nya kuat, spiritualnya kuat, berpegang teguh pada Tuhan. Namanya serayan Tuhan. Gimanalah kita bisa ngaturken dahin Tuhan adi lo kita pernah nungkun pe? Kai si man dahinken? Kuga ban ndahikenca? Kita ngaturken dahin. Enca la sieteh kai si man dahin. Kuga denga me kapndu bage serayan? Enggo kapndu lit percilakan adi bage. Itu untuk dirinya. Maka jabuna. Si pertama ndeharana. Satu. Itu melambangkan kesetiaan, melambangkan kai sempabu secara budaya. Istrinya satu atau suaminya satu. Maka anakna, si pertama anakna harus orang beriman, nina. Erkiniteken min anakna, nina. Renungen man anak-anak pertua diaken. Rikut ras anak calon pertua diaken. Adi aku rusur ngatakenca, calon memang gelarna, tapi situhuna nama kita itu kan sudah pernah tersurat sebagai calon serayan. Maka kita calon e pe, situhuna Dibata nge enda milihsa bage. Jadi adi lit ada nama kita disebut dan layak menjadi serayan hanya karena jumlah yang dibutuhkan la mengcover kuota kita, kan begitu aja. Kalau enggak kan nama kita sudah disebut. Alu bage aturna, anakna erkiniteken man Tuhan. Maka adi banci, labo adi banci, anakna e la terjeng erkiniteken ngenca, la gutul. Ula kal begi min man perpulungen e, anak pertua la terajarken. Labo ia la terajarken. Ia la gutul janah terajar. Bage. Berarti me bage kesimpulenna. Anak serayan la gutul ras terajar. Ngajar bana. Serayan sudah harus ngajari, ngepkep perpulungen Tuhan. Maka anakna butuh kin si ngajar bana enda, terajar kerina bage. Bage maka enggo pas ia. Bage me nina sekalenda kerna serayan si ngasup ndahiken dahin Tuhan. Kenapa begini? Karena pertua atau penetua itu adalah pemimpin rohani. Pemimpin rohani. Maka ia harus dewasa rohani. Selain dewasa rohani, punya skill. Dewasa rohani, em si ndai karakter-karakterna mehuli ndai. Tambah si nggit lalap erlajar, maka lit skillna. Lit skill, lit kelebihenna. Perban nggit rusur erlajar. Bagem enda, kata enda ipersingeti man serayan Tuhan. Apai pe kita. Subuk si genduari, si kari terpilih, bage pe si calon, si pergermetken. Tapi adina terjeng serayan ngenca bage, terlalu minim memang. Memang konteks enda, enda khusus pemimpin jemaat ya. Memang harus dia, adina lit man pandangen, dia tidak berpengaruh. Padahal leadership itu, pemimpin itu kan memberi pengaruh. Bagaimana kita mempengaruhi orang? Kalau orang tidak suka sama kita, itu nggak bisa itu. Susah. Kalau orang nggak simpatik lagi, udah susah memimpin dia itu. Makanya harus diulangi dari nol. Kita kader diri, kita upgrade diri, sibereken pusuhta enda man Tuhan, Ia pelimbaruisa. Bage kari maka enggo jore, enggo kari cocok. Serayan e, enggo kari metunggung igelari serayan. Lang melala nge serayan. Serayan ntah pe si erdahin. Tapi kita pe mandang banta, lenga siak kita pas. Mari kita kerina erlumba-lumba mereken diri jadi serayan Tuhan, bagi si iarapken Tuhan, gelah ratur kerina dahin Tuhan e arah kegeluhenta. Bagenda me kata i bas bahan PJJ-nta enda, Tuhan si masu-masu. Bujur.